Orukiiko oru rwayetabwamu abajwekyerwa ba mukuru w'eihanga, bakuru b'abakozi, ba DISO, ab'eby'amagara na bakuru b'entebe za kataano okuruga omuri Burengyerwa-izooba hamwe na Central Uganda okubangurwa aha bikwatiraine n'okumaraho omushwiza gw'ensiri hamwe n'okugaba obutimba bw'ensiri okuriyo nikugyenda omu maisho omu ihanga ryona. That's the reality is that we cannot begin, we have to begin now focusing so much that resource that we are having at the district is it reaching the end user that little resource otherwise as we waste the resources the disease will continue people will have a lot of out of pocket expenditure. Can, can we really go back and, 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 and talk to all our colleagues that we are working with to make sure that the mosquito nets that we provide to you are precious, are supposed to help us to protect our lives. Dokita Diana Atwine ori omuhandiiki w'entuura omu kitongore ky'eby'amagara yaayoreka okukwatwa ahabw'abeebembezi abarikureeba abantu barikukoresa kubi obutimba bw'ensiri heza bakabeesiza. Nitwenda ngu abategyeki otahingura ekintu nk'ekyo okakireeba okagitandikaho aa ku orashangye akatimba omuntu ariyo nakakozesa kwombeka enju y'enkoko gyenda omukwate omugire oti iwe Akatimba aku tukuhaire ku otakenda katugarure. Abantu obutimba nibabukoramu emigwa y'embuzi. Abantu obutimba abantu obutimba niba nibabukozesa bedi z'enyaanya naki nikwo nibaburindisa obwana bw'enkoko. Tubibaine ebintu ebi. Baitu ebiragiro bya Uganda biroho kandi hariho n'abantu abasemeriire kukwata. We Jane Asiimwe Muhindo ori omujwekyerwa mukuru w'eihanga ahabwa disiturikiti ya Rwampara Yayoreka ku hariho ekyetengo eky'okuhindura aha nteekateeka y'abanya-Uganda kandi ngu obutimba obu bushemereire kubanza kugabirwa abo abakirikukorera enda yonka. Tureke ku wastinga resources oshanga ngu omuntu twamuha akatimba main aine capacity y'okugura akatimba reka tu targetinge the 39% nambwenu obu obutimba bwaba nibugabwa nk'omu district yangye nitwiza ku makinga sure ngu target population egyo eya 39% egyo erikukorera enda yonka niyo twabanza nayo. Naninshaba kuku bataire millions nyingi mukugura obutimba obu bakateekamu millions mu warehousing and transportation bakubaire bambi barakwata za doora nk'ezi ezi batairemu baha ba health educator bakora program y'okwegyesa abantu omugasho gw'akatimba. Okurugiirira aha kucondooza okwakozirwe ekitongore ky'eby'amagara, abantu nshanju ahari igana abarikuza kuraguza omu marwariro nibaba barwaire omushweija gw'ensiri kandi abaana abari ahansi y'emyaka etaano nibo basingireyo kuteganisibwa. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.